Tuaj sij hawm lawv lub vaj Xias Khuam na, los yog hu cas na, tsis nco qab tsis paub lub npe zoo. Zoo nkauj tiag lawm, tham mab xaj tiag tiag li os, nyob hauv Vias Cas no na. Ua, peb puas nce saum na? Zoo nkauj tiag tiag li lauj, tuaj txog hauv lub vaj no na. Zoo nkauj tshaj plaws lawm. Qhov chaw puag ta peb tuaj ces yog hauv no na. Peb nce hauv tus ntaiv no tuaj lawm sab tiag tiag. Suav li Suav, cas lub vaj no ces Suav nyiam tuaj thiaj luaj thiab. Qhov no ces peb tab tom los thaij duab na. Qhov no ces kuj yog kuv los de paj hawm koob hmoov ntawm no yom. Ho kuv niam laus ces tus no kuj yog kuv niam laus tab tom hawm koob hmoov thiab, tab tom thov koob hmoov no na. Ho kuv txiv laus los tab tom thov koob hmoov thiab no. Ces peb los zem xav npau xwb na. Qhov no ces peb kuj yog los ua si rau puag hauv qab lub vaj es Xeev Khuam na yom. Xeev Khuam los xyov hais cas tsis meej li. Ces peb tab tom los tsom tej paj no rau nej saib lawm, tsis tau tuaj txog qhov no dua ib zaug li. Zoo nkauj kawg na, thaj chaw ntawm no na. Zoo nkauj cuag nkaus tsi os. Tej paj no mas mog nyoos xwb, kho siab zim xwb os lawm. Sim neej no mus mus los los caij tsheb mas kho siab zim xwb. Chaw thooj thiauj nyob hauv Vias Cas na. Saum no ces kuj yog lawv ua ob tsab qeej mab rau saum no thiab. Lawv kuj ua qhov chaw zoo nkauj no, hab a has zoo nkauj tshaj, lawv cog paj zoo nkauj tiag tiag qhov no na. Qhov chaw no ces yog ib qhov chaw uas pais rau nram ntug khoom na. Xoo Vias mus rau nram ntug khoom mus saib sab tim Thaib na yom. Qhov no rau puag nram ces yog mus saib sab tim Thaib na. Zoo nkauj heev li os lawm, tej me paj xyoob paj ntoo no mas kho siab zim xwb. Yoov mas nrauv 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 ya li le li le li le rau ub rau no xwb. Zoo nkauj tiag. Ces peb kuj los txog no ces txiv laus hais tias haj tseem ntxov ntxov kom peb mus ua si ib pliag tom lub vaj no tso no ces peb thiaj li los ua si puag tom lub vaj no na. Ces tej khoom qub no ces yog a dim ob peb xyoos tag los ntau txheej ntau tiam los na. Tab sis kuv ho thaij tsis tau qhov ntawd rau nej saib thiab. Ces kuj muaj tej paj xyoob paj ntoo no zoo nkauj cuag nkaus tsi. Ib lub vaj tes kib tes ko na yom, lawv ua zoo nkauj rau tej chaw no ua si os. Nej cov uas nyob hauv nroog no ces nej yeej pom pom lawm na, tab sis cov uas tsis tau tuaj pom ces kuv kuj muab yees yees rau lawv saib thiab. Thov nej txhob xav li cas thiab na ib tsoom phooj ywg na. Qhov chaw no ces kuj yog qhov chaw zoo nkauj muaj paj xyoob paj ntoo tshiab khiv zoo nkauj ib yam no na. Ces tam sim no ces kuv kuj los tsom tej no rau nej saib os. Zoo nkauj kawg. Thaj chaw ntawm no ces kuv tsis nyeem rau nej los nej nkag siab yom. Ntawm no lawv sau tias xuam vaj tha na tha xiam khuam no na. Ces txawm kuv hais tsis meej los thov nej zam lub txim thiab na, nej txhob thuam kuv thiab na. No na, ces phu di hnub no yog Valentine na yom, ces peb los txog hauv Vias no ces txiv laus kuj yuav tau ib co paj los ua khoom plig rau peb sawv daws thiab los rau kuv niam laus no na, los surprise kuv niam laus no na. Txiv laus, txiv laus, Khoom plig na. Ntawd khoom plig Valentine os. Khoom plig na Valentine, ua tsaug ntxiv. Koj ua cas? Valentine. Hnub no tsis muaj dab tsi, hnub no yog Valentine kev sib hlub na, tsis muaj ib yam dab tsi rau kuv tus hlub hab, tais mus tais ntawm hab cov hauv tais, yuav ib leeg ib ce paj tab tas cas na. Noj qab nyob zoo, ib xyoo ntev ntev kom kwv yam twg kom tau yam ntawd. Tu sab, ib yam me aib yog kuv muab tau tu sab na. Peb tug no, tus no yog vauv thiab tus txiv laus thiab. Txiv laus, peb puas zoo sab txiv laus? Zoo sab, zoo sab heev puas yog vauv koj nyob? Valentine, tag kis seb neb mus tsev neb yuav tsis mus rau neb ob tug poj niam pem tsev. Ces peb kuj noj mov yom. Tag kis mam li mus yuav tsis thais yom. Cov zaub mov. Ces tsev no yog kuv tsev na, txiv laus niag yuav rau kuv na. Ua tsaug ntau. Koj phob yuav tau ib ce, koj phob yuav tau tsev haib haib rau koj. Me tub ua tsaug na no me. Ua tsaug na tub. Lub ko yog koj yuav rau txiv laus los? Npua tes, npua tes, zoo siab na. Zoo siab sib sib hlub na. Txawm tias me me los yeej hlub no ntau yom. Koj twb, tub koj tsis mus nqa koj tus has cov las khej puas tab lug rau kuv thaij hab tub. Leej twg muab tuav, tuav zoo na tais thaij koj. Tuav zoo na, tuav kiag. Leej twg yuav rau koj me ntxawg? Leej twg yuav na ha? Koj ib phob yuav koj los? Koj puas tau ua tsaug? Ua tsaug na. Ntxim hlub tshaj na. Lub hnub dai ncu puag tim npoo ntuj, tas li niaj hnub kuv txiv rov los tsev. Ua cas hmo no tsis hnov koj lub suab nthe, hauv peb lub tsev nyob ntsiag to kom nruab twg lawm. Kaj ntug li txhoov qaib qua tshum tshawv, tas lub caij sawv plig txhua txhua tag kis. Tsis pom sawv ncig, tsis hnov kuv txiv hais lus, sawv ntxov tsaus ntuj kuv ntsia ntsoov xub kev tos koj. Hauv lub tsev yog tsis muaj koj, vaj tsev tuaj nrog txhua chaw npog xuas. Yog mus ua luaj, tav no koj twb rov los, vim yog kev ploj koj thiaj ncaim tsis muaj hnub rov. Kuv ncig mus saib tom vaj tom tsev, pom kuv txiv tej me niag riam niag txuas, pom tej taw qhua thaum ub kuv txiv txiav cia, mob mob lub siab teev tsis tau kuv lub kua muag. los ua koj ib leeg tub, tsis tau tias txuj pam koj tsis cuag, los ib ntsais muag kuv txiv txoj sia tu nrho. Muaj yam twg los yeej cheem tsis tau koj nyob. Koj tej lus nyiaj lus kuj hais cia, kom kuv tsis txiaj txhob mus ua neeg liam. Kuv cog lus tias yuav rau siab kev txawj ntse, kom muaj koob npe ua lub neej nyob ntom moo lug, ua ib leeg tub tuav koj lub meej mom mus li.